فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Sesungguhnya demi Allah, Kami telah memberikan kenikmatan yang cukup sangat banyak. Allah ka lheueh neubri nikmat keupada geutanyoe cukup le. Di antara nikmat-nikmat nyang tanyoe rasakan saat inoe. Teuma nikmat di antara nikmat yaitu nikmat iman dan Islam. Teuma selain daripada nikmat iman dan Islam, yaitu nikmat nyang geubri Allah Taala melalui anggota tuboh. Sehat badan geutanyoe, sehat pikiran. Nyan harta dan nikmat nyang paleng laén. Geutanyoe uroe nyoe hana sehat badan dan hana sehat pikiran, meusaboh ibadat nyang geupeurintah lé Allah Taala hana teulaksana. Alhamdulillah, nikmat sehat badan mantong geubri lé Allah. Mata nyang geubri lé Allah Taala mantong deuh takalon peue nyang geupeurintah oleh Allah. Jaroe nyang geubri lé Allah Taala mantong jeuet tagrak dan mantong jeuet takeureuja peue nyang geupeurintahkan oleh Allah. Meunan cit pinyueng mantong jeuet tadeungoe peue nyang geudeungoe lé Allah Taala bak. Meunan cit babah mantong jeuet tagrak, mantong jeuet lidah, mantong jeuet tamulut peue nyang peureulée dan peugah nyang na manfaat kepada agama nyang diperintahkan. Meunan cit anggota-anggota nyang laén nyang na bak tuboh geutanyoe. Uroe nyoe mantong aktif, saat nyoe mantong aktif anggota tersebut. Itu adalah merupakan nikmat yang paling besar yang diberi Allah Taala kepada. Kemudian nikmat akal yang diberi Allah Taala kepada kita ini yang cukup sangat luar biasa. Nikmat akal. Seandainya geutanyoe hana nikmat akal, hana akai geutanyoe, maka geutanyoe hana tatu'oh peue nyang akan geutanyoe. Nyan karena disebabkan hana jeulaih akai geutanyoe. Seutreh geutanyoe, pungo geutanyoe. Jadi hana jeulaih peue nyang teungoh tapeubuet lé geutanyoe nyan hana tapeubuet lé geutanyoe. Nyan uroe nyoe mantong aktif akai geutanyoe. Peue nyang geupeurintah lé Allah Taala mantong aktif akai nyang tapeubuet sesuai dengan perintah. Nyoe adalah merupakan nikmat nyang geubri lé Allah Taala kepada geutanyoe nyang hana tapeubuet. Sementara rezeki lé geubri lé Allah Taala, pikiran hana beutôi, nyoe hai dijadikan harta. Maka dikheun lé Allah Taala, "Inna a'tainakal kautsar." Sungguhnya Kami telah memberikan nikmat yang cukup sangat le kepada gata, hai umat ini. Fasalli li rabbika wanhar. Maka meunyoe ka meunan lé geutanyoe kalon nikmat nyang geubri lé Allah Taala nyang meurupakan sehat tuboh, sehat akai dan rezeki nyang geubri lé Allah Taala berlimpah kepada kita. Pertama sekali, fasalli li rabbika. Maka salatlah kamu kepada Tuhan kamu. Sembahyanglah kamu kepada Allah. Artinya, sembahlah Allah. Sama diperintah oleh Allah Taala adalah untuk disembah droe. Dengan arti kata salat, sembahyang. Bahkan sembahyang yang pertama di antara ibadat-ibadat yang lain. Bila singoh di uroe akhirat ka diputuskan ureuëng tamong lam syeuruga dan dalam neuraka. Jangankan geutanyoe nyang ureuëng meuiman, ureuëng Islam pada Allah, ureuëng kafé pun dijaweueb. "Ma salakakum fi saqar?" tanya. "Pakon kah keunoe dalam neuraka?" tanya ureuëng kafé. "Qalu naku minal musallin." Dijaweueb lé ureuëng kafé, "Kon kareuna kamoe kafé." Akan teutapi dijaweueb lé ureuëng kafé, "Kareuna kamoe hana seumayang." Bermakna, Sembahyang itulah ibadat yang paling utama di antara ibadat-ibadat yang lain. Kon bermakna ibadat yang lain tapeubuet meunan-meunan, kon cit. Tetapi dikeue adalah sembahyang. Karena bila seseorang geulakukan ibadat sembahyang, jitunyok lé pikiran geutanyoe nyang bahwa ureuëng nyan ureuëng göt, nyan sabe setiap uraian kata nyang tapeuteubiet, nyan nyang peutama nyang tapeugah, yaitu sembahyang. Sembahyang kiban, sembahyang lagée aturan syariat. Syariat nyang ka lheueh teutuléh dalam ayat, dalam hadis, dalam ijma dan dalam qiyas dan asar sahabat. Nyoe dasar daripada nyan kheueh geutanyoe berilmu untuk melaksanakan ibadat yang diperintahkan oleh Allah. Sesuai dengan nyan, maka ibadat sembahyang geutanyoe diterima oleh Allah. Silakan nyang demikian talakukan lé tanyoe hana iéleumé lagée maksud syariat. Nyoe sembahyang tanyoe mardudatun la tuqbalu. Sembahyang tanyoe ditulak, tidak diterimakan oleh Allah. Sembahyang nyan, tapi sembahyang geutanyoe han geuterima. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati. Kemudian, wanhar, dan berkorbanlah kamu. Arti jih menyembelih korban kepada saat hari raya Idul Adha. Dari uroe raya sampai lhée uroe, uroe tasyrik, sama dengan geutanyoe diperintahkan berkorban. Peuet uroe geutanyoe berkorban. Mungkin geutanyoe ka lheueh na saboh instruksi daripada pemerintah nyang bahwa geutanyoe talakukan Idul Adha, yaitu jatuh bak uroe Minggu. Dari uroe Minggu, Senin, Selasa, Rabu, peuet uroe lé geutanyoe nyan taberkorban daripada harta yang diberikan oleh Allah kepada geutanyoe. Tapeuteubiet untuk geutanyoe berkorban. Peue korban nyan? Korban nyan adalah menjadi kenderaan geupeugah di ateueh titi siratal mustaqim. Di mana pada saat nyan manusia melewati titi siratal mustaqim, bermacam model, le that-that, na nyang peugah jak ngon tapak, na nyang peugah laksana cicém jipo, na laksana kapai po, na laksana ureuëng jak ngon punggong. Bermacam model, na nyang seukucup mata. Ha. Murru ala siratil mustaqim kal barqil khatif. Lalu di ateueh titi siratal mustaqim bagaikan kilat yang menyambar. Na sebagian nyang laén. Maka lé geutanyoe Abu Teungku sekalian sidang jamaah yang dirahmati Allah. Mantong nyoe watée nyoe untuk mempersiapkan kurban, untuk takurban. Kurban geutanyoe tidak seberapa. Nyoe tanilaikan di nan leubeh nikmat lé Allah Taala kepada kita. Coba takalon kurban Nabi Ibrahim. Tapi nyoe hai ikuti Nabi Ibrahim, cuma takeunang sagai mantong. Bagaimana Nabi Ibrahim berkorban? Awai-awai Nabi Ibrahim berkorban, kadang-kadang 1000 boh kaméng geukurban. 1000 boh kaméng geukurban, karena le kaméng. Na nyang geupeugah geukurban unta trok 10 boh. Geukurban leumo 100 boh. Nyan bak watée nyan, sehingga para-para malaikat takjub. Di ateueh kurban Sayyidi, kurban Nabi Ibrahim alaihissalam. Cuma kurban dari sekian harta yang diberi Allah Taala, cuma lé geutanyoe sagai saboh kaméng. Jeuet cit takurban saboh leumo sidroe jeuet cit. Tapi na peuraturan syariat lé geutanyoe. Jeuet takurban lé geutanyoe saboh leumo kapasitas jih tujoh droe ureueng. Taneuk kurban sidroe saboh leumo jeuet cit. Taneuk kurban lhée jeuet, na bék leubeh daripada tujoh. Tujoh droe. Takurban lé geutanyoe deungon harga 2 juta rupiah. Coba bandingkan pada Nabi Ibrahim pada saat itu. Meuribée boh kaméng, meureutoh boh unta, meureutoh boh leumo dan tujoh. Nyang ban geukurban bak watée nyan lé Nabi Ibrahim, sehingga para penghuni langit, yaitu malaikat alaihissalam, takjub kepada perbuatan Nabi Ibrahim. Nyoe ban Nabi Ibrahim itu. Bahkan lé malaikat itu, bukan hanya itu pun kena le harta dia. Na kesenangan lagi. Sehingga jih nyan lagèe itu pun. Ci tes itu lé Allah Taala Ibrahim nyang ka lheueh peubuet sebagai khalifah. Karena Nabi Ibrahim itu harta. Geubeudôh geuatéh lé malaikat Jibril. Di ateueh sosialnya, seudeukahnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Beutôi pada saat nyan Nabi Ibrahim teungoh neukalon ukeue teurak kaméng ureueng nyang keubiri unta. Geudong di ateueh bukét teungoh geukawai. Óh lheueh nyan, asèe geuh nyan nyang jaga kaméng, jaga peurlindungan, 12.000 boh. Bak watèe nyan geutreun malaikat Jibril dalam beuntuk manusia biasa. Hana geuturi lé Nabi Ibrahim nyan adalah malaikat Jibril. Geubri saleuem lé malaikat Jibril keupada Nabi Ibrahim alaihissalam, "Assalamualaikum ya Ibrahim. Lôn nyoe adalah musafir. Lôn jak lakèe sumbangan bak gata." Peue sumbangan nyang lé Nabi Ibrahim? "Lôn jak lakèe kaméng saboh." Saboh. Saboh. Geukheun lé Nabi Ibrahim, sineukheun tasbèh tiga. Geukheun lah tasbèh malaikat. "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Setelah malaikat geubacakan, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh," bak watèe nyan geukheun lé Nabi Ibrahim, "Hai ureueng nyang lakèe seudeukah, harta lôn seupeureulèe cok gata." Nyan na kaméng 3.000 boh, 1.000 ka jeuet. Sineukheun sigoe teuk. Geukheun lom lé malaikat bunoe nyang meurupakan manusia biasa. "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Harta lôn siteungoh lôn jok keu droe. Neukheun sigoe teuk. Geukheun lom sigoe teuk nyang keulhèe. "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Nyoe harta lôn mandum-mandum, bina harta lôn mandum-mandum trok bak asèe-asèe nyang jaga kaméng nyan, lôn miliki keudroe teuh. Sineukheun nyang keupeuet sigoe teuk kheun Nabi Ibrahim. Geukheun lom lé malaikat nyan, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Lôn, harta lôn, nyoe lôn geucok keudroe mandum budak droe. Ho nyang ban droe. Nyoe ban ikhlas Nabi Ibrahim dalam seudeukah. Hana jak pandang nyoe meukeuleng, nyoe meukeuleng di hana. Geutanyoe meuseudeukah na keuleng pula lé, sehingga ingat hana teuma ikhlas. Hana meukeuleng ureueng laén. Nyang keu ikhlas hana meukeuleng ureueng laén. Meunyoe kon ikhlas meukeuleng ureueng laén. Itu beuna ria. Siploh ria tapeubuet amai kon ikhlas, kon tapeubuet seumata-mata kareuna Allah. Bak makhluk tapeuleumah amai gata, supaya nak jeuet deungon sabab nyan jipeumulia, nak jihoreumat geutanyoe na ratu. Uma bèrèh dia na ratu. Bèrèh geutanyoe meunoe, bèrèh. Nyoe nyang taharap nyoe hana ikhlas. Nyan ria. Teutapi bak Nabi Ibrahim alaihissalam, seutulus ikhlas gobnyan geumeuseudeukah. Bak watèe nyan geukheun lé malaikat Jibril, geukheun, "Wahai Ibrahim alaihissalam, lôn nyoe malaikat, malaikat lôn. Ilôn hana peureulèe hareuta kah, lôn nyoe hana peureulèe hareuta gata, lôn nyoe. Tapi lôn jak tes droe, uroe nyoe hana tes-tes." Hana keudroe malaikat bukon kon. Hana. Putra nyang ka lheueh lôn meuseudeukah, nyan adalah seudeukah. Hana istilah ibadah nyang ka lheueh tapeugah. Kheun Nabi Ibrahim, lôn jak tarek balek hana. Tapi beda geutanyoe nyoe. Na masyarakat nyoe mungken kon inoe na pan laén. Lheueh jiwakaf keu ureueng chik, ureueng jih jameun, jiwakaf keudroe tanoh lé ureueng chik. Tapi kareuna geutanyoe hana surat bak watèe nyan, geuchik kadang ka sakét, ho geujak hana surat. Uroe nyoe jeuet jigugat lé aneuk. Nyan hana jadi wakaf tu. Nah, nyan. Tapi malaikat, tapi Nabi Ibrahim, harta nyang ka lheueh lôn meuseudeukah nyan, wahai malaikat, bina mandum-mandum nyan ikhlas lôn meuseudeukah. Sehingga Nabi, malaikat geupeugah langsung bak Allah, "Kiban nyoe ya Allah, bina harta Ibrahim ka meuseudeukah mandum. Tarék balek hana lé." Oh, meunyoe meunan, jadikan péng. Peugah bak Ibrahim, "Bloe bina harta nyan mandum-mandum, jadikan péng, péng nyan bloe saboh teumpat kula kurma, wakaf kepada seluruh makhluk nyang na di donya, nyang jeuet teurimong." Sehingga tanoh nyan na di nyan. Nah, na tanoh teumpat wakaf lé Nabi Ibrahim untuk makhluk mandum. Nyoe bah. Na geutanyoe-nyoe laki-laki, bèk le mantong lé ka 2 juta mantong. Na watèe nyang geumita kaméng ka hana leumo. Adakala leumo pih jeuet cit. Nyan kurban nyan menjadikan kendaraan geutanyoe. Meunyoe kendaraan di donya ka lheueh lé nyoe trok 30 juta, 20 juta meunyoe Honda, moto kadang-kadang trok saboh triliun, saboh miliar, 2 miliar na. Bahkan kendaraan nyang paling canggih lom kadang lagèe jet mereka beugian triliun. Nah, tapi ata nyan mandum akan tinggai pada waktu saat geutanyoe woe bak Allah. Tetapi kendaraan melalui kurban lé geutanyoe neusediakan lé Allah Taala singoh di uroe akhirat kendaraan kepada geutanyoe. Bila geutanyoe geubangkét singoh di uroe akhirat bersamaan dengan kendaraan nyang geubangkét. Sehingga tatanyong lé geutanyoe bak kendaraan nyang merupakan kendaraan nyang merupakan binatang. Tapi binatang nyan hana pernah takalon di donya. Geupeugah bulèe, geupeugah daripada bubarjah. Mata geupeugah daripada delima. Lungkée geupeugah daripada luluk. Ukée geupeugah daripada yakut. Oh watée takalon kendaraan nyang meurupa binatang nyan cukup galak geutanyoe. Soe gata? Nyoe kheueh lôn kendaraan gata uroe jih masa nyoe. Peurintah Allah, begitu gata dibangkét, ék ateueh kendaraan ateueh lôn, lôn ba keudeh bak teumpat persidangan, yaitu di titi Siratal Mustaqim nanti. Keunan diba itu. Nyoe dalam hadis tu. Maka Teungku Abu sekalian sebagai ahli jamaah Jumat bak uroe nyang berbahagia ini, tanamkanlah di hati nikmat yang diberikan oleh Allah hanya kon untuk geutanyoe udeb di donya, tetapi untuk geutanyoe udeb di uroe akhirat. Karena udeb kon untuk udeb, tetapi udeb geutanyoe untuk maté. Udeb nyang ka udeb nyoe kon tujuan untuk udeb, akan tetapi udeb geutanyoe tujuan untuk akan maté. Karena keperluan untuk maté cukup raya. Maka inoe mantong. Kemudian bak ujong ayat, "Fasalli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Sesungguhnya ureuëng nyang benci kepada gata, neukheun lé Allah Taala, itulah orang yang terputus. Artinya, diejek lé ureuëng-ureuëng kafé Nabi, karena Nabi na aneuk nyang agam meuninggai watée masa udeb. Karena lé ureuëng Arab nyang hana aneuk agam hana perwakilan, dikira nyan ureuëng laén. Geutanyoe ureuëng Arab dikira watée nyan nyang hana aneuk agam, dikira ureuëng laén geutanyoe. Maka diejek lé awak-awak Yahudi nyang bahwa Nabi meuninggai aneuk watée masa udeb. Nah, bahkan karena neucok lé Allah Taala bak Nabi nyang keuseumikian, geupeugah lé Allah Taala, "Hai Muhammad, lôn cok aneuk gata nyang mantong mubuet nyang agam-agam nyoe supaya bék na singoh jitudoh na Nabi nyang 26." Maka neucok aneuk Nabi mantong mubuet nyang agam, Ibrahim Qasim. Neucok lé Allah. Supaya bék na jitudoh, karena meunyoe aneuk Nabi, meunyoe hanjeuet keu Nabi, hana that. Lagée aneuk teungku hanjeuet teungku. Lagée aneuk bapak hanjeuet bapak. Pasti meunyoe aneuk Nabi hanjeuet keu Nabi, Nabi Muhammad ureuëng nyang paleng dicinta lé Allah, ka hana Nabi. Maka jicok masa umu laju supaya bèk na nabi nyang ke-26. Maka nabi, tok nabi ke-25. Maka kheun inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Sesungguhnya ureueng nyang membenci gata itulah orang yang terkutuk. Kon gata ureueng nyang kutuk, tapi ureueng nyang beungèh keu gata. Yaitu para-para Yahudi nyan ureueng nyang terputus daripada rahmat Allah. Inoe mantong, inoe beliau dah mau.